si school hem pen nang-elelang. Pare pini ke 12 baji pasuti det. Apor sitame non ke 12:30. 12:30 hem nangleroklo. Neli sitame ok rengno si ama hedi. Pulo class tame than ingtung tipinlo. Amatsi pini abangke hem sitame vang dapranglo. Pare nonsi neli an hanta chotun ponlang ho. Parke hedi, pani silong ke hem asor si aphu keso pulo. Ako non lom abangke neli pai ako ok rengno si ason. Mane patumi tame school damde, nelitum sitame vlogs tame vangvedetlo. Parke hedi, non ke hem nangle-etlo. Pare lang si junra junra le jo. Ne pulo lak vik anon lom hedi. Parke non ke pulo puji pitong kecho ahormu done neli chelang ponpo parke. Langdun bommo neli fridge chongpu damlang ho. Pitong done, dak pitong done ho. Neli lang cholang lang parke. O non neli pangsam, watermelon pamo pangsam ponpo do hedi. Pare lasi choponpo. E lalo choji non. Anparke ready lo neli kecho aphan. Ingsam doplo jo, anparke non neli kecho ponpo. Ingsam pio. Ingsam doplo ma hedi. Tumi pik ano. Mathalo, pamo school damde ko hedi. Mo nanglerok si chopo pusi. Mane pulo damde ko hedi. Chelep kang-et si, fridge angsong lo. Chebiang koklo, pare. Nangle ma hedi. Ingsam dop ang. Pini arni ta sopik ho. Arni keso ke. Gorom din dia. Chome-o di. Nanglitum sitame. Yok sitame cholo ning hanglo lason ke hedi. Sola mane pini juice ke. Color lang me-o di. Anpar chotang-etlo, cholaplo jo. Mane lake alang dokok ahormu mati di, mane ingkrang set anlo kecho sita he. Anpar lake pajut ke la grapes. Lang melo pajutlo. Anpar ke, non ke hedi neli. An tun damthupo, an tun tele, non apor sitame 1 baji thu anlo. Pamo pen neli nangkele ke 12:30 lo mati di nangkele, anpar ke la kecho an si la-an minute endetlo jo. Anpar ke non bai neli an han tun damthupo. Anpar pangsam thupo, la nelitum aphan sitame. Ada dolang jo ningso aphan hedi. Ningso aphan bipilo labang ke. Tang-etlo, anpar ke non abang ke ako han an tun pon thupo pulo. Alam abang ke non 2 baji lote ningso atum sitame hedi school chutipo, amatsi non bai neli han an tun pon thulo. Pamo chotangdet pen choi sitame chechen selang jo, dress sitame hedi. Pare han an ketun ketong thulo, pamo pen bai lak ni ong ma hedi. Hala juice pulo Tisiri hai chopondet pen anpar ingtang kringlo, non abangke ako han an chetun pon thupo pu ya hedi. Amatsi paghor si dolo nonke. Neli ketun pon ke kobi han, neli paklang pon ikpo di. Kobi han si tun pon hedi, kobi pen alu si, lapu abangke padrai si tun pon lapu abangke hedi, pare lapu abangke dali han si tun pon, dali abangke boil si tun ponlo neli. Ai, tespat kejok mati jo. Lapu abangke dali hanlo. Dali abangke puke alang hanlo, pare lapu abangke neli kobi si tun pon. Abangke alang ba thepok po pejal hedi. Lalo ante pini ahan ke neli la-an avelo, kobi ahan lapen alang ke dali lo, pare la tun serak dakpo, an chopo, ansi chetong thulo nang ante, mane non abangke neli an kangchir onglo, anpare tun serak dakpo, anpare alomso rest po, anpare ako tuition pulipo, tuition abangke school chuti osomar atum 2 baji mati di, tuition abangke ako 3 baji pen pangcheng thupo. Lalo non along ke neli hedi rest apor avelo, school khulilo mati di. Adap ko ke school dunpo, ako alomso apor ke ako tuition. Lasi non abangke la han an tun serak dakpo hedi. Tun serak dakpo, ansi rest po, ansi ako pangcheng thupo, mo tuition apor ke 3 o'clock pen hedi. Lalo ante neli non han an chetun serak dak lang, mo an le chetong thulo nang ante. O lapu abangke neli kobi le pombom, birik, piyaj sitame chetheklaplo jo, anparke pakori chobonai ponlang pejal hedi, amatsi dak beson, moida, piyaj hai tame, masala hai tame mix laplo jo, anparke non abangke, o lapu tum-et pen, anparke lang sitame sapsap dungdunlo, anparke jangthu sitame so-etlo jo, anparsi jokdun thulo anparke. Pu hi bonai ponbompo, nanglitum tame nanglangdun ikbom tha. Non arni kangsam apor hedi, sa jun aphan pejal hedi. Amatsi kobi pakori bonai ponbomlo jo. Chomesen kobi pen bonai hedi. Anparke lapu abangke kemen thulo jo. Anparke dak tiffin alongsi neli thong ponlo. Garam garam pakori crispy crispy le hedi. Chome-opo. Anparke neli bonai tang-etlo, lapu abangke ako 3 baji apor pen neli tuition pangcheng thulo. Anparke kam sitame tanglap pen non abangke neli en ponbomlo. Anparke lapu abangke chuti apor thulo hedi. Anparke non arni kangsam apor. Lalo ante pini avideo ke neli la-ansi pajut ikkokpo, lasi nanglitum sitame kecheng pen jojo tik an nanglangdunpo, choro parpiklo, lasi next video le chetong iklo nang ante, kadokave aphan sitame kardom.